Hai sobat seputar binatang liar. Pria ini adalah seorang konten kreator asal luar negeri. Dia sedang melepaskan anjing yang terikat. Anjing ini diikat karena mau dijual buat dikonsumsi. Ia pergi ke pasar ekstrim Tomohon dan membeli belasan ekor anjing untuk dibebaskan kembali. Setelah anjing-anjing tersebut ia selamatkan, para anjing tersebut nampak senang dan berterima kasih kepada si penolong. Semoga saja anjing-anjing ini bisa tetap bebas dan tidak diperjualbelikan untuk dikonsumsi ya guys.